buhinga bw'ivyuma baba babigerageje bikaba vyakunze dusura tugaruke rero kuba tumire bacu batugendeye kuri uyu munsi yambu cane duzahaje yambu cyane gose ego yambu namwe bagendanye yambu neza ego mwidondore abariko baratwumviriza bamenye abashitsi batugendeye ni bande baje bavahe agakemanyi batugemuriye ni kagute ego murakoze cyane gose kuduha ikaze mu radio Buja FM kiganiro Hit Connection hama amazina yanje nitwa Miburo Roger nkabandi umwe mu bagize umugwi ndagakaranga intwari z'akaranga nkaba njejwe igisata cyo gutunganya ibiteramo muri uwo mugwi intwari z'akaranga nkongera nkaba njejwe ibikorwa muri rusangi nkabandi coordinateur des activités ego murakoze cyane gose hambavu yawe hariho uyundi nawe nyene tumumenya murakoze cyane kutwakira natwe tubaramutse cyane ama nanje nitwa Giraneza Bonsover aba ndi mu mugunda ntwari z'akaranga abanjeje gisata cyo kumenyekanisha makuru namwe murakoze cyane ku mazina yanje nitwa Mpawe n'Imana yavuye nkabandi umurongozi mukuru wo mugwi ntangakaranga intwari z'akaranga turi kumwe na Roger turi kumwe na Sauveur turi kumwe kandi na Hervé muri studio zacu za Buja FM meganiro Hit Connection muje mutubwira muti jewe njejwe iki mu mugwi ndangakaranga intwari z'akaranga umugwi ndangakaranga intwari z'akaranga n'umugwi wagute n'umugwi wavutse ryari n'umugwi ukorera hehe vyifashe gute murakoze cyane umugwi ndangakaranga intwari z'akaranga n'umugwi wavutse mu 2012 no kuvuga ugira ukwiza imyaka 12 uri kurakora mu gisagara ca Bujumbura tuba dukorera mu Kinanira aho benshi bita kuri so quartier ku mashuri ya primaire kuri 18 ego umugwi ndangakaranga intwari z'akaranga ugiye kurumanya imyaka 12 uri kurakora mbega nibihe bikorwa umaze kurangura gushika uyu munsi bigaragara vyamenyekanye bo nukuvuga yuko turamaze gukora indirimbo indirimbo z'amaudio n'izindi zifise amasanamu egeza kamikro ego murakoze cyane nukuvuga nako mvuga yuko dufise indirimbo z'amaudio hamwe n'amavideo hanyuma ariye mwava mutubaza ngo muramaze gukora ibiteramo gutunganya ibiteramo ntitwari bwagire ibakwe ryo gutangura gutunganya ibiteramo kuko iyo umuntu agira akora igikorwa amanza kwanza kitaza kugira ngo akore ikintu kimeze neza rero muri iyo myaka yose twamaze ntitwari bwatunganya ibikorwa ariko hari ibindi bikorwa twakoze mu gihugu cy'u Burundi haba mu mamanza n'ibindi murakoze cyane mwaje mwambaye impuzu zisa zanditse ko sangira concert bisiguriki ego cyane murakoze twari twambaye imipira yanditse ko sangira concert ego sangira concert rero siguro yaco muri rusangi ijambo sangira ni jambo rivuye muri vuga gusangira rero mu buzima tubayemo abantu barasangira byinshi cyane gose nico gituma ijambo sangira rije rifise ifatiro ryo gusangirira hamwe novuga umunezero tutibagira yuko ku ruhande rwo gusangira umunezero abantu barasangira impano abantu barasangira novuga umubabaro abantu barasangira novuga ikiyago muri rusangi rero ni gusangirira hamwe umunezero muri uko gusangira hamwe umunezero tutibagira yuko hariho nabandi bari mu mubabaro ariyo mpamvu rero yisangira concert ije mu ntumbero yo gusangira hamwe umunezero hama tutibagira yuko hariho nabandi bari mu bihe novuga by'umubabaro ariyo mpamvu dufise intumbero yuko inyuma y'iki giteramo tuzofata akaryo keza ko kuja kuraba abari muri bihe by'umubabaro novuga nk'abadafise
uburyo bukwiriye bwo kwibeshaho ku buryo ico tuzoba twakuye muri iyo concert tuzoshobora kugisangizanya nabo bandi bashobora kuba bari muri ivyo bihe byo kuba batishoboye ego murakoze. Ndabasubiza inyuma gatoya muvuze muti mumaze imyaka nk'iyo yose mukora ariko mwari mugeze gushika iki gihe mutarategura igikorwa canyu bwite mwariko muritaza nkuko Hervé yabivuze ariko kwitaza kwanyu tuvyitege kwiki mbega ko kwitaza kwanyu mwari mu biki ubwo kubuhe bw'intambo musanzwe mutamba bw'ibikorwa musanzwe mukora intambo musanzwe mufise mu mugwi wanyu ni nkizihe zatumye mumara iyo myaka irenga 10 nko muritaza kugira ngo mukore iki gikorwa hanyuma kandi muvuze muti amafaranga azovamo azofasha afise ibibazo bitandukanye mbega nibaza ko nyene mu kugira ngo mutegure igikorwa baho gukoresha amafaranga menshi uburyo butari bukeye murafise abafatanya bikorwa babafashe mu bwongo ku buryo amafaranga muzokenera muzoca muyafashisha abandi bantu ibintu vyifashe gute kugira ngo concert yanyu ya mbere ikintu ca mbere mwo kuyumvira ari uko amafaranga avuyemwo muyafashisha abantu. Murakoze cyane ku kibazo ciza mutubajije ni kuvuga muri iyo myaka yose twababwiye twari twicaye kuko natwe twabariye ko hari ibikorwa bimwe twagiye turakora burya iyo umuguru uvutse harabaho kwigisha agiye kwigisha ugashiraho ibikorwa iyo abana bawe bamaze kugira ico bishikanyeko ni kuvuga ko rero iyo myaka yose uko mwabivuze turatamba hari ingoma hariho abahungu batamba umuyebe igisuru intore n'abigeme baratamba ugwedengwe n'izindi ntambo zitandukanye z'igihugu cacu c'u Burundi kuvuga ko rero iyo myaka yose nitwicaye twariko turafora umugwaruka nkuko twatanguye twabomoye iyindi migwi twazanye abana bataramenya gushobora gukora ikintu na kimwe by'akaranga ariko turabazana turabigisha rero si ibintu bifata ukwezi kumwe birafata umwanya muremure cyane niyo mpamvu rero byadutwaye umwanya munini kandi niyo mpamvu twaciye tuza dufise ututege two gukora ibikorwa mubona dugira dutangure kwinjiramo ikindi kintu naco muravuze ngo iki gikorwa tugiye gukora ibikorwa nta bafatanya bikorwa bahari ariko sinovuga ko badahari ariko ntibaraboneka barahari ariko ntibarigaragaza buryo umuntu ashobora kugufasha atarigaragaza abona ati hanyuma novuga yuko ibyo dukora cyaye iyi concert ko turategura ni nguvu z'umumambire wese ahurikiye mu mugwi intwari z'akaranga ntidufise abafatanya bikorwa itwe twenyine muri tujya tugenda turaronka n'amavuro twasizeho iki gikorwa kugira ngo kitugisangize n'abandi bashobora kwiyumvira kwera iki mwiyumviriye amafaranga bwanyu ko mugira mu bushire mu bandi bantu abantu batishoboye burya umuntu wese afise vision yiwe afise umutima umuntu wese iyo agize akreye projet runaka abafise vision yiyo projet yiwe rero twebwe ntidushira imbere ko twebwe twoguma dushajije hari abandi badashajije niyo mpamvu twebwe twazize ico gisata cyo kuvuga yuko twebwe turonke n'abandi baronke ego nivyo turamenyereye imigwi ndangakaranga ibaho igasambugwa nibi canke biriya mwebwe muramaze imyaka 12 mwigisha abana ataco baramenya mwashoboye gute kuguma muhagaze kugira mushike kuri uyu munsi canke hariho amabanga tutazi hariho abavuyemwo aho vyagumye vyankira mwebwe inguvu mwazikuye kugira mugume muhagaze novuga yuko atanga uvu nyinshi twabisize nta ruhara runini twabisizemo atari uko twagumye twigisha abana tubigisha karanga mutima ko mugwe twebwe nta mugwi nta muntu numwe yigeze asambuka cy'abana ngo bave bagende mu yindi migwi babonye ko ikirere kitameze neza mu mugwi wacu oya abana abo twatanguranye n'ubu nibo mugifise nabagi abandi nabo usanga barafatiriwe mu buzi abandi barafata amavuwaje bagenda guba mu bindi bihugu ariko navuga yuko abana igitigire kuri 95 nabo twatanguranye muri ibyo bikorwa byo gutanguza no mugwi wacu ego zati akaranga ko Burundi ni umugwi washo kuza ngaho no musatubwira urubanza rudasanzwe gerekerezo rya gatanu z'ukwezi kwindwi ndashaka rero mutubwira ati ibintu biteguye gute kuri uwo munsi azari ku munsi wa gatandatu biteguye gute mwitegura imeze gute hagati ya mwebwe kugira mushobore kubaha umunezero kuri uwo munsi
imyiteguro imeze neza karibu cyane abarundi bose aho baherereye mwibuke dusangire igitaramo cyacu kizoba kuwa gatandatu itariki 5 z'ukwezi kw'indwi muri FB hahoze yitwa CCF niho bizobera karibu cyane dusangire umunezero dusangire umurisho w'ingoma intambo kama turyoherwe cyane kwinjira bimeze gute kwinjira mu cicaro gisanzwe n'amafaranga 15,000 mu bicaro by'ukuri ko bitunganijwe cicaro ca mbere gikuru n'amafaranga 30 n'ikindi gikurikira n'amafaranga 50 ku bantu babiri ku bikorwa byiza amaze gukora ku ndirimbo nyinshi cyane zakunzwe mu myaka igera kuri 12 miko murakora umuziki muri kigiye kibanza muri ko murakoreramo ku munsi wa gatanu muzokoreramo ni muzobona ko kibanza kizoba gito cyane kubera ku bwinshi bw'abantu n'ibikorwa byinshi mumaze gukora ashaba kunzi bacu vraiment ko tuko turabibona mu ntunganye tuko turategura igiteramo turabona yuko tuzokwakira abantu benshi bivanye ku amategeko aradandazwa twibaza yuko tuzokuzuza muzokuzuza indirimbo turazimenyereye zimwe zarakunzwe izindi ziramenyekana kuri uwo munsi muzari mu mwenyene mwerekeje kino giteramo cenge murasanzwe bazoshobora gushikira abandi basanzwe baririmba mu kakaranga ku Burundi twebwe twenyene mu ntumbero yuko ari giteramo cyacu ca mbere twishimye yuko ari twe twobanza tukagira twerekana ibikorwa byacu byo bakunzi bacu bakaraba ibikorwa byacu aho bigeze nshoboye kumwunganira gato impamvu twagize ko twokora twenyene subuye ko abanyakaranga twabasize inyuma oyaha uvuga yuko twamanje kwanza gutegura uwo mugambi ama turavuga ngo ko ari umugambi utazohagarara uzobandanya ubu tukadukore sangira concert mu mwaka uza tuko turategura sangira event iyo twamanje kwanza gukora iyi sangira concert bamaze tubahamagaze kuko twarabahaye ama invitation abari mu migwi itandukanye kugira ngo barabe intumbero ya concert dufise kugira umunsi tuzogenda kubatumako bazobe barabonye intumbero dufise niyo mpamvu rero muri iyi concert ya mbere tutigeze twiyumvira ko boza kugira ico berekanye muri iyo concert nuko bitunganijwe ego igiteramo kizotangura isaha zingahe igiteramo kizotangura isaha 11 z'umugoroba hanyuma kirangire saa 4 z'ijoro ayo matike dushobora kuyagurira he amatike murashobora kuyasanga muri Source du Nil biro 131 ayandi arikadandarizwa kuri Bata ni Ideale sinzi ko ari wo nyunganira ni kuri Bata mu Ideale muri Dedis niho ariko aratunga tuko turazidandariza nundi adishaka aho dukorera ibikorwa nyene mu gihe ca misi yose ku mashuri kw'isukarti ku 18 mu Kinanira naho nyene arashobora kuza akaziguriraho dukora jeudi mardi dimanche ariho n'ahandi muri ntuze muri Asiatique turazidandariza hano hari garage bita full service iri munsi yo kwandadaye murayibona hano hari station yajyariho garage ihari zirahari naho nyene mwozisangaho kuri iyo garage bita full service ego yes reka tugura umurongo wa 66 ubusa baratsumira ku munsi wa gatandatu nizera ko abantu benshi cyane bazoza kubashigikira 66 ubusa 66 ubusa hari indirimbo shasha tuzobona muri iyo evenement yayo ego murakoze cyane indirimbo shasha zizoba zihari ariko azoba ari ama audio tuzokumvisha abakunzi bacu bazoba bashitse muri ico giteramo ariko inyuma y'ico giteramo hariho n'izindi ndirimbo tubateguriye tuzoca zisohorwa n'amasanamu yazo bindi bizoba bikurikira inyuma y'ico giteramo tuzobamenyesha uko bizoba bitunganijwe muri ico giteramo nyene uko bizogenda yes munyenyambere ku murongo hit connection allo yamaze kuva ku murongo yes 66 ubusa 66 ubusa yes allo gerageze muje hano hari connection kugira dushobore kuyaga namwe kugira mushobore
kwazi ibibazo byinshi bitandukanye kuri runo rubanza. Wiyano amahoro amahoro kwinjira mu kibanza gisanzwe n'amafaranga 15 yego hanyuma kizotangura saa 11 zo ku mugoroba yego cyane saa 11 zo ku mugoroba kuri mutima nakatuze nibo basne kuvuga batoza cyane ngwende ari ikindi gitaramo mwavuze cyane mutima nasatubi ivyo tubaza kuvyumva muraza kuvyumva ko mukanya ubu turacavuga kwanza runo rubanza rwa bano basore bacu bafise hariya muri ville ndizera ko benshi cyane murahazi kuri CCF n'umwe atahazi birabana na Regideso siège yes 60 ubusa 60 ubusa 60 ubusa imigiteguro imeze gute hagati yamwe ego imyiteguro turayirembeje cyane gose turiko turategura bidamwe bidasanzwe kugira ngo uzoba yashoboye gushigirirwa iryo bakwe nako karyo keza ko gushika muri ico giteramo sangira concert aze anezerwe aze ahimbagwe kumbure azagendera avuga ati intwari z'akaranga koko zirashoboye mu bikorwa ziko zirakora zo kubumbatira imico n'akaranga by'igihugu cyacu cy'u Burundi. Yego. Hits connection allo. Oui amahoro. Yego duza kajwi kawe. yamukirize umutumire ngaho Barakumva. Murakoze cyane. Yashaka turamusa gusa. Ariko murakoze cyane ko murumviriza ino samirizi. Kakire apere imwe hama bacha batumira ariko rumviriza isambirizi yacu Buja FM kiganiro Hits Connection. Yes allo. Hits Connection allo. Yes turi kumwe n'umugwi intwari z'akaranga bafise urubanza rudasanzwe ku munsi wa gatandatu mwashe kumva ko ari ku munsi wa gatandatu kwinjira amafaranga 15 mu kibanza gisanzwe ino event izoba isaha 11 zo ku mugoroba muri wikazi mutumira nako arumviriza abariko arumviriza nako twekana kumuresha kuri yacu ya Buja TV. Reka tutumire abakunzi bose bakaranga imico ndangakaranga by'igihugu cyacu Burundi. Turabatumiriye tugera dukora igikorwa cy'igihugu tuvuga ngo ni ciwacu ni cy'igihugu n'umuco wacu. Rero turatumiriye abantu bose muri rusangi basidukane niyo nkabaze baraye ibikorwa byacu kugira ngo kandi nuzoba hashitse niwaguriyo tike y'ibihumbi 15 uzobufashije uzobufashije imico n'akaranga kandi uzobufashije n'abatishoboye. Rero turabahamagariye muri rusangi abarundi bose n'abanyamahanga bose barahawe ikaze muri ico kibanza. Ego nawe tumira ariko numviza kino kiganiro cacu turabatumiye cyane abakunzi bacu b'umugidakanya intwari z'akaranga n'abakunzi ba Buja FM turabatumiye cyane baze dusangira umunezero barabe imbyino barabe umusho w'ingoma baza yuko bazogerwa cyane. Ego natwe turatumiye cyane gose abarundi bose bagerageze barondera akanya keza kugira ngo baze bahashike bashigikire novuga umugwi intwari z'akaranga muri iki giteramo hama baheze babone vyiza cyane gose biko birategurwa byo kubandanya tumumbatira imico n'akaranga by'igihugu cyacu ciza cy'u Burundi ko hashikazo bari iteka ridasanzwe kuri wese azoba yahashitse kuri twebwe hama twongera turatumira n'abakunzi ba radio Buja FM ko sidukana niyo nka muri ico giteramo kugira ngo baze gushigikira ico giteramo kize kigende neza. Ego murakoze cyane. Je ndafise akabazo ka nyuma imbere yo gusozera turamenyereye ibiteramo vya bijanye n'imico kama twama intambo ukamengo intambo za mari zazindi imbyino zikamari zazindi mwebwe nakahe agatushe kanyu agatushe mwibikiye akantu kanyu handi umuntu azovuga ati kweri uyu mugwi akanyu ni signature. Ego murakoze cyane rwose ikibazo ciza mu wajije mugo byo kuvuga ati akabijya mushaka kuba mu bitse cyane mwibikiye ku buryo tutazosanga ico giteramo cyanyu gisa n'ibindi byose twama tuzamo mu bijanye n'ivy'imico n'akaranga twebwe mu gwinda gakaranga intwari z'akaranga nukuri
akabijya gateguwe karahari cyane gose byari kuba vyiza tubivuze ngaha ku radio ariko kumbure tubivugiye ngahanye uhava musanga nitwe batukica hariho abashoboye kuca bareka kuhaza ngo bahashike ariko inkuru mbarirano iritwa niyo wiboneye barasidukana niyo nkabahashike hama ndazi yuko uzoba yahashitse azogenda abonye yuko harimo akabijya kadasanzwe kandi bizoba bimeze neza cyane gose ego tubashimire cyane kubona mwaje kutubwira urubanza rudasanzwe bwo ku munsi wa gatanu tubifurize n'imyitiguro myiza urabona ko hasigaye iminsi igera kuri 4 cyangwa 3 kugira dushobore kuja muri urwo rubanza rwanyu mwakoze cyane kuza kutubwira byinshi cyane kuvyerekeye runo rubanza rudasanzwe rwo ku munsi wa gatandatu mutumira n'akarumviriza Hit Connection munasezereramo murakoze cyane gose kandi tunatumira n'abakunzi ba Hit Connection baze bahashike dusangira umunezero murakoze cyane ego mwakoze cyane mwego muko mumviza Hit Connection abatumire bacu baje kutubwira urubanza rwabo rwo ku munsi wa gatandatu murawi ikaze rero kwinjira babwiye ko ari amafaranga 1015 ni hariya kuri CCF XCCF irarabana na Regideso cyangwa irarabana hamwe na Uganda Airways birabona nahajya basanze badandaza amatike y'indege kwinjira n'amafaranga 1015